Pattaya imaṃ kassapaṃ gahetvā pabbajitā maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Tatiyampi sabba dukkha nissaraṇa nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya imaṃ kassapaṃ gahetvā pabbajitā maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Salam gor, sabik bujini, adi harini salam gor. Indi ene ei sabikko boja guri. Sot mujungedi bujebe aro. Ei sot bujei thonei do ikkine hali hali de mojjano sigoran durinei. Ei sot aro sigoran purana puribo de ai, sot hali ologe de. Sabba dukkha nissaraṇa nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya etaṃ kassapaṃ datvā pabbajitā maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Dutiyampi sabba dukkha nissaraṇa nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya etaṃ kassapaṃ datvā pabbajitā maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Tatiyampi sabba dukkha nissaraṇa nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya etaṃ kassapaṃ datvā pabbajitā maṃ bhante anukampaṃ upādāya. Salam. Indi arebar sabikko aro sigoran. Yācāmi anudaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Tatiyampi okāsa vandāmi bhante tisaraṇena saddhiṃ pabbajja sāmaṇerā dasa sīlaṃ dhammaṃ yācāmi anudaṃ katvā sīlaṃ detha me bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha ama bhante. Aro ut. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tinbar. Te ikkine olode Panchashil olode Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi, Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi, Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi hoi jai noi. Te 10 sil olode hintu Buddhaṃ saraṇaṃ mane mo bo uchcharon gorana. Mane uatto last-edi e hoide Buddha guri mom gocche guri hona. Buddhaṃ saraṇaṃ, Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Ile Saṅghaṃ, Saṅghaṃ agede barano, Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Mane NG je jaganot word-ot age, siyen NG ba ENG, NO hona. Sokke Buddham ole mon gocche ole Buddham saranam, Dhammam saranam, Sangham saranam, mile panatipata veramani sikkhapadam, sikkhapadam agede siyenot sikkhapadam hobor ede. Mui jiyani guri hong, siyen dole siyen dole, se doge doge hobor diya uchcharon guri diya ase. Buddham saranam gacchami. Dhammam saranam gacchami. Sangham saranam gacchami. Saranang no hoide, saranam hoide, saranam. Dutiyampi Buddham saranam gacchami. Dutiyampi Dhammam saranam gacchami. Dutiyampi Sangham saranam gacchami. Tatiyampi Buddham saranam gacchami. Tatiyampi Dhammam saranam gacchami. Tatiyampi Sangham saranam gacchami. Tisarana gamanang paripunnang. Panatipata veramani sikkhapadam. Adinnadana veramani sikkhapadam. Abrahmacariya veramani sikkhapadam. Abrahmacariya veramani sikkhapadam. Musavada veramani sikkhapadam. Surameraya majjapamadaṭṭhānā veramani sikkhapadam. Vikāla bhojana veramani sikkhapadam. Nacchapitā vaditā visukā dassana veramani sikkhapadam. Malagandha vilepana dhārana maṇḍana vibhūsanaṭṭhānā veramani sikkhapadam. Uccasayana mahasayana veramani sikkhapadam. Jātarūpa rajata paṭiggahana veramani sikkhapadam. Bhante, imāni pabbajja sāmaṇera dasa sikkhapadāni samādiyāmi. Dutiyampi bhante, imāni pabbajja sāmaṇera dasa sikkhapadāni samādiyāmi. Tatiyampi bhante, imāni pabbajja sāmaṇera dasa sikkhapadāni samādiyāmi. Salam. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saddhiṃ pabbajja sāmaṇera dasa sīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Ama bhante, sādhubad. Bhagabane hoide aro. Upajjhāyo me bhante hohi. Upajjhāyo, dutiyampi upajjhāyo me bhante hohi. Tatiyampi upajjhāyo me bhante hohi. Salam. Sadhu, sadhu. Ar ikkine nang bojei dina niyom do age, temporary sramon ole nang bojei no dileyo je pare. De, bibhinno jagat olode selok nang bojei no don, temporary sramon do, sthayi sramon ole nang bojei de pare, jatte ode ode to dayo gorana pebo. Paliyanor doge doge judi, orthat mone hoile se tonangan dori degongor, paliyanot boi docche doge paliyan age, se doge doge patiruppang judi hole male ama bhante hobede aide. Mui judi patiruppang honge oi, ama bhante hobede. Patiruppang, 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 bondona gorong, salam. Sadhu, sadhu, sadhu. Arame buji paribe ebar. Te sej olo ekkene. Sromon sej olo. Ekkene dojjil, hi, siyen bangi dongor. Hitte ole Pali hodadi hojeye. Nijo bhasadi judi hobor no pele, hi palan guribo? Hobor no pele mane. Satte hobor pebatte olode mui bangi dongor, dole guri suni debe, se niyomani olode follow gurinei, dojjan niyom olode palan guribo. Se dojjan niyom palan gurinei sromon ole mane sokkene sromon ole guri palan, lab guri palan. Sromonor je dojjil age, se niyoman judi palan no gurile, se punyo pholan hintu lab guri no pare. Jai hok, olode sromonor olode dojjil, dayogotta ode olode pajjil, pajjo sil dayogotta ode se nijo icche palile pare, no palile nei, hina hoide bongo guri pare. Hintu sromon ole bajjogoto compulsory olode bole bole ok, mane rokke gora pore, siyen niyom age. Te hi hi rokke gorana ekkene, sil ortho olode niyom, niti, adorsho, character olode sil hoi. Pali hodadi. Sila hoide Pali hodadi, Bangla do sil, niyom, sil ortho niyom. Te ek nombor hi poranbola no jana, hi sigon jinis, hi dangor jinis. Hitte poranbola no mari hole to ole mari no jana oi, oi mara, siyani oi, satte bekkani hoi dilung. Ek nombor gelo. Di nombor olode ei sur no gorana. Sigon sudo na nahi sur hoide dangor jinis jempai ode jar, olode suro sitto loi noyo dorana. Indi guri hoi. Di nombor. Badi guri hoi dongotte ai. Tin nombor, obrahmo dokke guri no solana, brahmachari dokke guri solana. Brahmachari mane bhikkhu sromon brahmachari hoi. Brahmachari dokke guri solana mane binne binne Buddho bondona gora puribo, siyong ode monto puribo, puja ode monto puribo. Te siborot gumot no bade para guri siborani bebohar gora puribo. Jot tar jindi pai mudi no paribo. Haja hera ugure, haja el pada ugure porjonto mudi no pare bole se niyom agede. Te tumuri tumuri berei no paribo. Bor bor ro gurinei olode bej hina hoide iye guri no pare. Biret biret ro guri olode hoda hoi no pare. Je adamottun sunon para guri guri idu ami hoda hoi. Ui adamottun sunon para guri. Mane aji aji sola soli guri ekka hoda honde durottun sunon para. Senne guri no pare de. Sromonor niyom nei dide. Te siyong hadeyo olode ja bagot pore ta huji thana. Hitte ole ektal sromon oye. Ek dagi iyet adamot hana hana gorottun sotti ebo. Hana hana gorottun sotti no ebo. Ekdom majjone, pajjo majjone, pajjone na bada eba, ekka idu bada no eba. Nijo gorottun sotti donene nije bada no hoi pare, senne oi. Majjone bada ecche. Ja pai ta huji thana age, hitte ole sromon onador iye gorana, gorot jini gore, jini no guribatte olode ekkena nirapotta gurinei olode, thebar olode sromon olode punyo obatte o, iye guribatte. Ajei sromon ole do hono hebatte noi, duk guribatte noi, enjoy guribatte noi, ja pai ta huji, ja bagot pore siyan ta olode huji thana, tabe batton olode judi matele mane bani di pare. Tolle batton huye ni matele mane. Tahole mane batton mara huye ni, hom mane judi oye. Batton huye ni olo. Batton otte uri haji no pare. Haji do ene arekko dagi thoi don. Siyen to no puribo. Siyen no holo. Te soman guri olode bojan age, montro pat guri ura te hana. Mane hotte bekko noi, badi sangha bo hoye te hana. Ei age age hana age, montro bo bekkune somare pat guri ura sokkete hana. Te udiyette yo somare udiye jana. Aro besi gol dege. Ekjon hemi elo sorong guri, 15 minute hemi elo sorong guri ekko elo. Aro hadak aro ekko elo. Te besi gol dege. Mane ekkan dol dege para, soman guri. Lari guri heba diba asa guri. Bhat tat lari guri hele uwa nahi. Nirut guri sabele dole ojom. Bana gili hele, hi nang hoide, daktore ijebe, hi nang hoide, ekkan gile nayo thik noi, lari guri sabele. Sen gelo tin number, sen gelo. Ser number, musavada, era mane sikkhabada. Musavada mane mije hoda, inse gocche hoda, mije gocche hoda, hoda gocche, manje rag rag hoda, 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 hoda. Pap oi hoda, manje mono duk pan hoda, hoda. No hona, sen niyom age. Sen, hi hoide, ser number. Pach number olode nisa drobbo, biri sigaret, sada sutta, mod bang hoide, nisa jedu jiye no hana. Soi number olode biri olode, bhat no hana, bhat, muri, biscuit, mimi, olode iye no hana. Amar sromonye dagi hane na hijeni o, tara. Ai mimi packet ekko ne. Bazar gora jeni. Te mimi biscuit sini olode ei no paribo, so number sini age, mimi biscuit olode bhat sini ei no paribo. Siyen niyom age, sromonor niyom, brahmachari niyom. Judi sini judi bhongo oile oi je obrahmachari pore de, brahmachari niyom bhongo oile obrahmachari pore. Te siyen gelo so number, sat number hotte, nachcha gita badita, nach gan no sana, nach gan no sunona, baddo jontro no bajana, baddo jontro je pai talo no bajana, sini noyo sana goi, sini niyom age, sini siyen palon gora. Atto number hotte, mala ganda bile bana, mane sone powder no bulona, phulo sora no hinena, phul sora no hinena, sone powder no bulona. Atto number, no number, bhante dagi somare chair-ot no bojana. Orthat chair-ot no bojana mane Buddho dhormo songhore respect gorana, bhante dagi respect gorana, guru thakur ijebe gonyo gorana. Ejane somman guri, somman guri no bojana. No number, 10 number olode, jata rupa rajata. Judi adot judi sona andi rubo andi thele sini suli dona. Sona rubo gori, sona sini no pinona, sebara gori sini olongkar jatiyo use no gorana, sini. Te patte olode tenga poije bebohar no gorana. Ei olode 10 sil, ei 10 sil judi gecche gecche guri palon guri de male, je hono jone punyo lab guri parede, se punyor probabe, sramon onar punyo probabe, sil palon goranar punyo probabe olode manjor bibhinno abot bibot olongkar dukko duga olode hada jai. Se punyo bole nijeyo olode suk pai, jonme jonme sotto dhormo pai, te gorbogunoro olode mongol oi. Te jai hok, idu porjonto olode hoi dilo. To je uddesho loi olode sramon olli, se uddesho poripuron ok, sakti ojok olode, tar jibonot olode suk santi ejok, olode omongolani hadijok. Ei sramon onar punyo probabe tomar gorbo hoite, bap hoite, tomar gorbo hoite, bekkuno olode ei sainama saye jidukki, goro saye jidukki, gajo saye jidukki, sadi saye jidukki, olode ar gore, rodottun ar gore, tabottun ar gore, thik sedokke guri ei punyo pholani sob somoi tore omongolottun, dukko dibattun, tomare gorbo hoite bekkunore rokke guru. Ei punyo phole jene dhormo gyan, dhormo gyan punyo, punyo karon gurinei sejodi dukko mukti nirban lab guri paro. Ei kamona ebong ashirbad gurinei guri sabbe satta sukhino hontu, jogodor bek poranbola sugi odok. Ei hodagan hoinei mui ibot bujei dibo.